Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ketedehen ateta tetap mpermuliaken Dibata, nggeluh rembak ras Ia, sidatken pasu-pasuNa, pe metedeh ateta kebenaren kataNa guna sipakeken i bas kegeluhen enda. Ncidahken si e kerina, bengket ka kita sekalenda ku bas perpulungen jabu-jabunta. Amin gia secara media online, pedauh-dauh inganta kundul, tapi tek kita la kal ngkurangi kehamaten ras kiniulin si ipersembahken kita man Tuhan. Bage pe tetap kita ncidahken ketedehen ateta ndatken kebenaren kataNa guna sipakeken i bas kegeluhen enda. Mari dage ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta. Rende kita i bas endenta nomor 281, 1 ras 2. Ngasamken kesah lit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedaken tempat temanta ise gia. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Jesus bas pustaka, sabap kai si ipinto bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu. I bas ermengkah kal ate kami ngejapken lias ras perkuah ateNdu. Enggo ipilih Kam kami jadi anak-anakNdu. Sebagai anak-anakNdu, Bapa, kami ndalani kegeluhen bas doni enda. I bas bage erbage-bage paksa tuhu si pentasi kami, tapi Kam jujurken kejuah-juahen man kami kerinana, terlebih mereken kesempaten guna ncidahken uga metedehna ate kami mpermuliaken Kam, uga metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam, uga mesikelna ate kami pasu-pasuNdu, terlebih kataNdu guna gelemen kami i bas peralin geluh kami i bas doni enda. Kam mereken kesempaten man kami ncidahken si e alu bancina kami erperpulungen jabu-jabu. Amin gia kami ngelakokenca i bas ingan kami si pedauh-dauh ingan kundul ras teman kami, tapi nehenlah pusuh kami ersada, Bapa. La ikurangi kami kehamaten ras kiniulin si persembahken kami man baNdu, bage pe tangkas kap teridah ku pusuh kami, Bapa, tedehna ate kami kataNdu e. E maka, ioge kami kataNdu i Pustaka Si Badia. Ras irenungken kami i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami. La cukup gegeh kepentaren kami kerna si e, e maka sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, gelah dat kami dage kebenaren kataNdu e, lako igeluhken kami bas peralinen kegeluhen kami enda sebagai anak-anakNdu i tengah-tengah doni tinepaNdu. Bapa, pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami, gelah Kam dage si terbegi ngerana man kami, janah ngerana dage Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda, enggo iaturken rikutken bimbingen si sikapken man banta, e me ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Bindu 1 ayat 3 seh 6. Epesus 1 ayat 3 seh 6. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita megermet ngoge natsta enda. Mari sinehen ras-ras, iogeken kami, bagenda kap tersurat. Pemasu-masun Dibata arah Yesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si cidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Enda me kata ndai. Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kesangapen si mbelinna kal sikerajangenta sebagai kalak si tek man Tuhan e me keterpilihenta jadi anak-anakNa. Enggo kuakap pasti sipahami ras-ras, tek kita ras malem kel ateta kerna si e. Topikta pe e me sekalenda, maka kita jadi anak-anakNa. Tapi uga kita banci jadi anak-anak Dibata, kepeken labo erdandanken ulinta, labo erdandanken lit si kenitunggungen bas kita, tapi kepeken semata-mata hanya oleh karena keleng ateNa, sola gratia, hanya oleh karena anugerah, erdandanken perkuah ate Dibata, maka kita enggo terpilih jadi anak-anakNa. Alu bage, keterpilihenta e erbahansa kita mendapat status si mbaru i adep-adepen Dibata, e me anak-anak Dibata. Identitas kalak si tek, e me terpilih jadi anak-anak Dibata. Em sikerajangenta, em kesangapen si mbelin kal sebagai man banta kalak si tek man baNa, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi terdauhen kita nggargari kerna si e rikutken surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus ndai, tentu perlu siidah kai kal nge erbahansa kita ndatken kesempaten si cukup luar biasa enda. Hanya oleh karena kasih karunia Tuhan Allah i bas keterpilihenta. Kepeken adi sicidahken Paulus man perpulungen Epesus, ada rencana, ada rancangan Allah yang besar. Misi Allah e me mempersatukan semua ciptaan-Nya. Bahkan surga ras doni kerinana, gelah lit i bas persadan, i ja Tuhan Yesus jadi kepalana, Ia rajanta, kita anak-anakNa. Jadi, e me misi Dibata. Janah i bas misi Dibata si cidahken Paulus enda, salah sada idalankenna e me milih rarasenna, milih anak-anakna jadi sikerajangenna. E me alu cara mereken AnakNa si tonggal Tuhanta Jesus Kristus reh ku doni enda, nebusi kita alu kematenNa i kayu persilang, memenangken kita alu kekekenNa, janah perulihenta kerna si e jadi anak-anakNa, sebagai anak-anakNa layaknya kita berada di kerajaan surga. E maka Tuhanta Jesus enggo nangkih ku surga, nai gia genduari lit kita i bas peringeten kenca e ke bas mate nari, tapi secara realita fakta ia enggo nangkih ku surga nikapken ingan man banta. Dage, i bas misi Dibata ndai me enggo terpilih kita jadi anak-anakNa. Sekali nari Paulus ngatakensa, keterpilihenta e, e me, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit bas ingan si meganjang. Sabap ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa." La pas kal mungkin kata si ibelasken kata pengindo. Tapi lit istilah si megati si begi bas tengah-tengahta kalak Kristen, predestinasi Allah. Ketetapen Dibata netapken kalak si terpilih jadi anak-anakNa. Jadi, rahasia ras kuasa kemulian Dibata, kewibawan Dibata milih kita. Jadi singet kin jenda, lope denga tembe doni enda enggo kita ipilihNa, nina bage kin enda. E me, dalam tanda petik, pengindonta i bas perkuah ate Dibata, ijadikenNa kita anak-anakNa. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, sitik kal pe labo dananken ulinta, merandalta, jorenta, kinitunggungenta. Tapi dananken penetapen Dibata i bas perkuah ateNa, enggo terpilih kita jadi anak-anakNa. Jadi, kesangapenta senina ersurang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah keterpilihenta jadi anak-anakNa e, labo terpilih bage-bage saja, "Ya, enggo kam jadi anakku," enggo, lang. Tapi kepeken Paulus ncidahkensa man perpulungen Epesus seh man banta, maka sebagai anak-anak Dibata enggo isikapken erta-erta pertendin, labo e ngenca, maka ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere-pemere pertendin si lit i bas si meganjang. Meganjang labo erti soal jarak dari lantai ke atas saja itu. Meganjang i bas erti mulia, surgawi, ilahi, isikapken Dibata jadi sikerajangenta, anak-anakNa. Maka, ya, kita, ya, kalau kita pakai istilah-istilah yang kita dengar, kita menjadi insan ilahi, sebab isikapken Dibata pemere-pemere pertendin i bas ingan si meganjang, jadi sikerajangen anak-anakNa, senina ras turang. E dage keberadanta. Terdauhen isingetkenna maka erkiteken keleng ateNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus, ialokenNa kita jadi anak-anakNa, labo gelar saja nina, tapi pe ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Janah enda me si ngena ateNa dingen sura-sura Dibata. Peraten Dibata, sura-sura Dibata kal e. Ya, pasti, ya, disinanami perulihenta e, kita pe bage sura-suranta, ma bage kin enda, jumpa kal e. I bas sura-sura Dibata mereken kiniulin man banta, jadi kemalemen kesangapen man banta, e peratenta, senina ras turang. E maka, terpujilah Dibata, erkiteken kiniulinNa si mulia, si cidahkenNa man banta, arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Jadi e ngerana sangana fakta realita keberadaan statusta, keterpilihenta sebagai anak Dibata, senina ras turang. Jadi, sekali nari, e kesangapen, e keriahen, e kemalementa, e kal me perulihenta jadi sikerajangenta ibereken Dibata. E maka, em siaminken, ya enggo, tek aku enggo siaminken dingen enggo siteki kal e, ras e me siayuken i bas kegeluhen enda. Alu bage genduari, identitasta e me kalak si erkiniteken man Tuhan, statusta e me anak-anak Dibata. Sebagai anak-anak Dibata, lanai lit kekurangen i bas kegeluhenta enda, sabap Dibata nikapken kerinana si jadi kebutuhenta i tengah-tengah doni enda. Tapi, gelah siidah konsekuensi jadi anak-anak Dibata, sada lebe ndai enggo siidah maka misi Dibata labo saja sebatas tah pe terjeng mpekuanak kita jadi anak-anakNa. Tapi pe dalam rangka mpersadaken kerina tinepaNa, gelah kerina lit i teruh kuasa Jesus Kristus, Ia Raja, Ia Kepalanta, senina ras turang. Alu bage, maka statusta ndai alu ibarengi atanna kita i bas misi Dibata si mbelin e. E maka, guna njadiken kita anak-anak Dibata, iperdamekenNa kita ras diriNa alu penebusen Kristus, maka kita enda dari yang tidak benar menjadi yang dibenarkan oleh tindakan pembenaran si ilakoken Dibata, enggo erdame kita ras Dibata. Adi erdame kita ras Dibata, maka kita la banci lang menjadi alat Dibata ncidahken perdamen e i tengah-tengah doni enda. Em tandana kita sada misi ras Dibata, mage kin perdameken doni enda ras Dibata si mada tinepa. Kita enggo terpilih, itetapken kita tading i bas doni enda, kita me bagian dari, e maka GBKP pake usur make istilah Aron Dibata. Aron Dibata maba pasu-pasu bas doni enda. Em konsekuensi dari status baru kita sebagai anak-anak Allah, kita berada dalam satu misi dengan Allah Bapa kita, dan dalam rangka menyatakan perdamaian yang bersumber dari Allah i tengah-tengah doni enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Keleng ate Dibata si enggo mpekuanak e, e jadi biak si adopsi kita i bas kegeluhen enda, semaka keleng ateNa ka me si cidahken guna peturah kedamen-kedamen si jadi i tengah-tengah sikelewetta pe. Selain perdamen si sedang berjalan yang dilakukan Allah melalui kita rarasenna senina turang, tapi pe kita ncidahken keleng ate Dibata e i bas kegeluhen enda. Nggeluh sikeleng-kelengen, nggeluh sitang-tatangen, dame meriah malem ateta. Lit si la bagi ukur, ndube kita pe la bagi ukur Dibata. Sigargari peraten Tuhan, janah sisikapi ka bagi Dibata nikapi kita, menyikapi kita, janah, ya, tentuna ketedehen atenta, reh dauhna, reh dekahna kita erdalan ras nggeluh, maka reh teremna kalak ngidah kiniulin Dibata perkuah ateNa si ngkelini. Adi soal kiniteken man Tuhan, tentu pendahin Dibata reh si bersangkuten, tapi dahinta ncidahken dirinta sebagai anak-anak Dibata. Jadi, lit usur kuan-kuan kalak Karo nina, adi bapa ras anakna, ia labo banci ndauh kal bagi sukat si nuan nge nina, labo ndauh kal bas batangna nari buahna nina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ertina, adi payo kita anak-anak Dibata, sicidahken biak-biak bapanta i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Biak bapanta, badia ermulia, bage me i tengah-tengah kegeluhen enda sicidahken. Biak bapanta erkekelengen, la erkeri-kerin. E dage si tangkas i bas peralin kegeluhen enda sebagai buah kerembakenta ras Dibata, senina ras turang. Janah kai peraten Bapa, e me si jadi ketedehen ateta nehkensa. Sada dahin si malem kel ateta, e me mperiahken ukur bapanta, ma bage kin? Mperiahken ukur bapanta, bapanta i doni enda pe, ya, sangap kalak si lit denga bapa nande i tengah-tengah doni enda, ya, cidahkenlah kehamaten, kekelengen, asa lit denga kesempaten si ibereken man banta. Jadi, man piga-piga di antara kita, termasuk aku, lanai erbapa enda, ternyata ada satu keindahan yang terkenang ketika bisa mampu menyatakan rasa hormat ras keleng ate. E maka la ateta mamang, terakap jelma e maba bunga saja pe ku pusara nande bapana. Bage ma bage kin. Tapi adi nggeluh denga, si keleng, si keleng. Tapi itu hanya bagian dari gambaran, kuga dage oratna kita ncidahken rasa hormat ras keleng ate nandangi bapanta si enggo mpekuanak kita jadi anak-anakna ndai. Ras mari sinen sekali nari maka labo kitik modal Dibata i bas mpeku anak kita. Tapi rikutken bahasanta kalak si tek di Pustaka Si Badia nari, anakna si tonggal pe la ia ertahan. Nebusi kita, mate kayu persilang, janah asamken kesahna mambur darehna nebusi kita, maka kita ndatken status baru. Alu bage senina turang, maka keleng ate Bapa e la banci lang ngeraja ka i bas dirinta. Ya, maka nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, ncidahken kemulian, ncidahken kehormaten, e kerina biak-biak anak-anak Dibata, ras paguh erkiniteken pengarapen nandangi kai si ipadanken Dibata jadi sigerajangenta. Ngergaken pemere-pemere pertendin i bas ingan si meganjang ndai, i bas kegeluhenta. Ola kal silecehken dirinta sebagai anak-anak Dibata. Secara kecil sederhana, ertoto saja misalna. Tapi tek kami lanai bo. Ertoto misalna, ulana lit keragu-ragun ka bas kita, ertoto pe kita la pang, sementara kita enggo jadiken anak-anakna senina ras turang. Jadi, adi enggo terpilih kita anak-anakna, erlebuh Bapa man bana, jadi kemalemen ate Bapanta i Surga. E maka, ola silecehken pemere kesempaten e, ertoto, ras ndalanken kai si ngena Dibata, rikutken gegeh kepentaren si ibereken Dibata man banta. Jadi, e dage harus icidahken biak-biak sebagai orang yang sudah memperoleh status baru ndai, keleng atena enggo njadiken kita jadi anak-anakna. Amin. I bas buku bimbingenta, mari siperdiateken kentisik nari kal, gelah tangkasna bahan enda, gelah lit dalanta diskusi arah grup WA-nta bas PJJ-nta pe, misalna gelah erbayakna kita. Nina, kai nge tanda si teridah bukti kita enggo jadi anak-anak Dibata? Cubaken ndai enggo piga-piga hal isinggung kami, tapi ulu bahasanta ras mungkin lit pengertin-pengertin si terdahun asa si e. Mari sibereken pendapatta arah WA grupta misalna, gelah alu bage kerina kita reh buena kebayakenta ngangkai kata Dibata. Sipeduaken, kai banci siban tole guna ncidahken keleng ate Tuhan man si deban? Konde memang iuli-uli kami si enda, tapi alu bahasanta mari sibahasaken, sibagiken arah WA-nta, i bas WA grupta, gelah ras kita erbayakna kerna bahan PJJ-nta enda, tek kita alu bage, ikutken pemahamenta enda sigeluhken, tangkas dage sisaksiken maka kita aron Dibata, kita anak-anakNa, ngasup ncidahken biak anak Dibata ras maba kiniulin i tengah-tengah doni enda. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka kesangapen si mbelin kal enggo aloken kami idur Kam nari. E me, i bas kinimeluaten, i bas kami erkubang-kubang dosa, i bas kinilametungun kami. Tapi kami ipetunggungken kami bas perkuah ateNdu, jadi anak-anakNdu. E me arah pengorbanen Tuhan kami Jesus Kristus i kayu persilang, seh mate pe, jenari keke memenangken kami. Terpuji Kam Bapa, pengasupken kami, ncidahken biak orat geluh sebagai anak-anakNdu i tengah-tengah doni enda pe. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, mari ras kita rende i bas ende-endenta nomor 299. 299 ayat 1 ras 2. ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami tetap ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas kesangapen si ibereken Kam si kerajangen kami, keterpilihen jadi anak-anakNdu. Sebagai anak-anakNdu kami ndalani kegeluhen i bas doni enda, beraktivitas rikutken dahin gegeh kesempaten si ibereken Kam man kami. Isaksiken kami maka kami sada misi ras Kam. Janah i bas ngelakoken si bage rupana, tergejap kal man kami, Tuhan, simparna keleng ateNdu. E maka bujur ning kami man baNdu, i bas paksa enda pe kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna ndalanken sura-suraNdu persadan kesaksin, terlebih-lebih guna pelayanen. Jenari erpengendes kami kerna umputen geluh pendahin usaha ras kerina si tersangkut paut bas kegeluhen kami bage pe jabu kami. Gelah i bas ngelakokensa e pe tangkas tetap ngasup kami naksiken, maka kami anak-anak buah ateNdu kapen. Paguh erkiniteken erpengarapen, ertanggung jawab ncidahken peratenNdu i bas doni enda. Ras i bas bage dia tek kal kami, la ibereken kami juru kemalun kekurangen, tapi simpar kami bas perkuah ateNdu. Jadi i bas kegeluhen jabu kami, o Bapa si ni Surga. Sangap si kerajangen kami paksa enda kami atan erperpulungen jabu-jabu. Metedeh ate kami bas perpulungen jabu-jabu kami berikutna pe, banci ka kami muat bagin. Toto kami Bapa perdalin gerejaNdu, kerina erdalin rikutken si ngena ateNdu. Bujur i bas kepentaren si ibereken Kam man kemahen-kemahenNdu, ngaturken kami kerina perpulungen alu bentuk-bentuk persadan kesaksin pelayanen si khusus paksa keadaan khusus genduari enda. Janah tek kami paksana nangtang kami bas pergumulen kami nari, alu bage Bapa banci ilakoken kami lebih ulin asa si enggo-enggona ncidahken persadan kesaksin pelayanan kami sebagai gerejaNdu. Endesen kami pe perdalin gerejaNdu belang-belang doni enda ku bas tan keleng ateNdu. Jenari ertoto kami ku Kam, kerna kerina rarasenNdu, anak-anakNdu si enggo terpilih i bas perkuah ateNdu, Tuhan, gelah min ngasup ncidahken geluh persadan ras Kristus Jesus. Bage pe ngasup ncidahken usihen si muli bas kegeluhen si tep-tep warina. Biak-biak si i bas Kam, Bapa, si enggo itamaken Kam bas diri kami, ngasup icidahken anak-anakNdu bas doni enda kerina. Alu bage ertangkasna Kam Dibata si Mada Kuasa mulia, dem alu perkuah ate si engkelini i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu Kam dage perdalin anak-anakNdu kerina, ncidahken dirina sebagai anak-anakNdu tengah-tengah doni enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, kerna teman-teman kami si lit denga i bas perbeben, terkhusus rim-rimen kuasa pinakit. Subuk irawat i rumah bage pe rumah sakit. Mari Bapa pepalemken i bas pinakit nari. Pasu-pasu Kam kerina tambar pangan inemen tindaken perawaten si sehken man bana. Pepaguhi semangatna ras tuturi dokter perawat ras ise saja pakeken Kam, guna nehken kai si man sehken man bana, alu bage la kurang dalan anakNdu guna ndatken kesehatenna. Keluarga pe ipasu-pasu Kam. La kami lupa ngendesken teman-teman kami si lit bas suasana erceda ate, pegege ia pulih Bapa ia kerinana, gelah tetap ernalem man baNdu saja. La ia celus i bas kecedan ate e, tapi erpaguhna ia erpengarapen ku Kam saja, Kam jayam ia. Jenari Tuhan, i bas paksa enda, tetap kami erlebuh erpingko-pingko kami ku Kam kerna keberadaan kami tengah-tengah negeri tercinta enda, Republik Indonesia. Pemerintah kami ras dukun perangkatna endesken kami ku bas tanNdu, gelah pentar ia muat kebijaken guna kiniulin kami ras-ras. Jenari pergumulen kami sehubungen ras pandemi COVID-19, proses vaksinasi terus berjalan, pasu-pasu Kam, gelah berhasil tanpa efek samping. Nime si e, tetap kami disiplin ndalanken protokol kesehatan, gelah Bapa, kearun-kearun ate la ertambah-tambah, renanken kecerobohen kami, tapi banci kami nangtang bas pergumulen kami adi kerina kami disiplin memutus rantai penularan virus COVID enda sambil beratur jalan proses vaksinasi. Bapa, i bas paksa enda, totoken kami teman-teman kami si lit bas kiniseran i belang-belang doni enda, terkhusus paksa perpudin erdanken bencana alam i NTT. Mari Tuhan, penahangi bapana si mberat, pegege ia pulih ia, ras pake tan-tanNdu kerinana si melias guna nampati ia. Umputen kerina perdalin kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Cidahken dage kuasa kekelengenNdu njayam kami bas kami ngaloken pengasupen, naksiken diri sebagai anak-anakNdu. Enda pingko-pingko kami, enda pertoton kami, isehken kami raduken persembahen kami, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina senina turang, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita bas perpulungen jabu-jabunta berikutna, cidahken tetap maka kita enggo ipekuanak Dibata jadi anak-anakNa. Amin.